last 4 or 5 years on about 300 people, a sample of 300 people with various mental health issues. And they were given a very simple exercise to do, which was just to write down once a day 3 things that they were grateful for. Very simple exercise, rather than just using various other sort of health treatments which were available at the time. And it turned out that in the majority of cases, just that simple act of turning the mind in a more positive way, changing the mindset to a more positive outlook on life, actually helped a lot of those people with mental health issues to see a major improvement in their life just from doing that over the course of a few weeks. So you can see the actual emotion of gratitude is something very powerful. Because without gratitude, then we tend to focus on the faults, we tend to focus on the negativity. So it's by forcing ourselves to look for the good in people, and gratitude is a good way to do this, that we help ourselves to see the value in the things around us, so that we are not left in the world surrounded by things which are of potential value to us and overlook them all. Otherwise, it's like being in the sea, surrounded by ocean, with no water to drink. You are surrounded by the very thing you need, and you can't take any benefit from it. Another way of thinking about gratitude is that we tend not to see the value of things until it's gone. Gratitude is a way for us to see the value of things before we no longer have them left to use. And this is the case as much for the objects of faith in Buddhism as it is for the people in our lives who we value. Yes, there is the Buddha, passed away, now no more than relics. Someday even the relics will disappear. Teachings, they are around for now. It's 2,600 years. They managed to survive in some form, but those teachings get more and more diluted as time goes on. Before long, even the people who can teach us those things will no longer be available to us anymore. Teachers of tradition, yes, they have managed to cultivate that to a sense of understanding, but even they can't live forever. So even the teachings may disappear. So gratitude is how can we see the value of those things before it's too late for us to benefit from them. And just the little act of pouring the water, asking for the blessing, this is a way of bringing that back to mind to make the most of these things which are valuable to us before it's too late. The people in our lives who we value, the elders and betters, how can we learn from them before it's too late? How can we learn from them before they are no longer in our life anymore? Their lived experience which they can share with us. So this is something to think about to make gratitude slightly more tangible on this day. As for the little aspect of forgiveness, usually I got a whole hour-long talk I do on forgiveness, but to boil it down to something much shorter, forgiveness is particularly important for putting the bad stuff behind us and moving on into a better future for ourselves, especially if we mark the turning of the year today. And some people think that forgiving others is somehow weak, or it is letting them off the hook, or it is somehow not seeking justice for that person who has possibly wronged us or abused us or taken advantage of us in the past. And there is some truth in that. And generally, I would say that the time to forgive a person is when they have stopped doing whatever it was that upset you in the first place. Otherwise, it doesn't encourage them to change. But the other aspect is simply letting go. Sometimes can help to create a space in our life whereby we can move forward and make things better. Even if it's not our fault, even if it is clearly the other person's fault, but by forgiving them,
we can make a space by which something better can change. So the aspect of forgiveness, I think, also comes through very strongly on this Songkran Day, because this act of pouring the water to ask a blessing and forgiveness from people who maybe have a mixture of good and bad things in our history with them, is to make sure that all that is left is the good things. So this is the forgiveness aspect, making a space to move forward. And this is an opportunity for that, because otherwise the whole aspect of vengefulness in life, it is just too destructive. And in the teachings of Buddhism, vengefulness doesn't just last one lifetime, but it goes on and on from lifetime to lifetime. So this is why Buddhists pay so much respect to cutting that off before it becomes something which just snowballs ad infinitum and creates really bad and destructive things in our lives. So for today, I have done my very best to keep it short, but we still have a little bit of time for 15 minutes of meditation. And after that, then I believe there is a forgiveness ceremony and a chance for us to do the pouring of the water for the gratitude and the forgiveness in our lives. So once again, we make ourselves comfortable for some meditation practice. As for so many things to do with habits and values, then at the root of all of these things is our quality of mind. Without engaging the mind on a deeper level, then every aspect of gratitude, forgiveness, that we manifest will be nothing more than lip service or going through the motions. So together with every sort of cultivation in our life, we try to engage with our mind on a deeper level to make all of these things meaningful right to our core. So with meditation, every time we make sure our body is relaxed first of all. Scanning down through the whole of our body, relaxing every part of ourselves, all the way from the top of our head to the tips of our toes. Relaxing every muscle in between, to the point that our whole body feels light in weight or has disappeared into the atmosphere around us, so that our body is no longer the source of worry in our lives anymore, allowing us to turn our attention deeper inside ourselves, to that sense of warmth and well-being inside us, which by any other name we could call our state of mind. And our state of mind should be as relaxed as possible, also to set the scene for the meditation ahead. The way to let go is by casting off any of the burdensome things in our mind. Thoughts of work, friends, family, studies, for example, may be important, but we can put them on one side, come back to them later. We don't make any plans for the future right now, but stay in the present moment as much as possible. Special occasion of the turning of the year according to the Thai calendar. As an opportunity for gratitude, forgiveness, and all the things that make for harmony in the family life.
we conjure up a sense of positivity in the mind, a sense of gratitude for all the things that we see the value of in our lives, they will arise inside us as a sort of emotion, tingling feeling inside us, sense of positivity, warm fuzzy feeling inside us, which we can allow to grow and spread inside us until it fills the whole of our body and mind. Until the whole of our emotion within ourselves is that of gratitude. From there we might imagine that within our body is just an empty space or a hollow cavity. As if our whole body has been transformed into a sort of transparent bubble with nothing on the inside. And now would be the time to find a focus for our attention by conjuring up in our mind something bright and clear like a shining sun, a full moon, a star, crystal ball, or even a diamond sparkling, or indeed the feeling that an object such as that is present inside our body. We allow that picture or feeling to make its way gently downwards within our body until it comes to the deepest point of our breath, the solar plexus or at the center of our diaphragm, using that inner object as an anchor for the mind, to keep our mind engaged with a sense of positivity at the place where it really counts, at the very center of ourselves. If our attention wanders away to anything else around us, it's just a case of bringing it back each time. The inner object disappears, we can conjure up a new one. The inner object changes, we can just follow it in its new form. Little by little it will take our mind deeper. The quality of the awareness will change, become more subtle, more nuanced, more refined. Till there's a feeling as if our whole body seems to become light in weight, disappear into the atmosphere around us, taking the mind deeper. There are thoughts in the mind, we do our best to ignore them, because meditation is a place of wordlessness. A place that gives value to the space between the thoughts rather than the thoughts themselves. So we look for the space between the thoughts. What my colleague was talking about with the stopping of the mind earlier today, it means a state in meditation where the thoughts have died down to a point that there are no further thoughts in the mind anymore. Just a sense of clear awareness, sense of direct perception on the inside. We cultivate our attention in this way, lightly and gently, engaging more deeply with a sense of gratitude, perhaps calling to mind the things that we are grateful for, forgiveness, perhaps thinking about the things that we might be able to let go at this time of the year. The proviso that we can forgive with no need to forget. Or we can
learn from history without being too naive about it. When we extend good wishes in this way to ourselves initially, and then ever wider outwards into society around us, fellow human beings, all of whom love their life, appreciate goodness in life, irrespective of race, creed, nationality, religion, and to all living beings, not just human beings, but all living beings, all who value their lives in the same way. Extend that sense of humanity in ever-widening circles outwards into the world around us for a few more moments in silence.
พพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีภาวันตุเท If you like to come to the end of your meditation for this afternoon, you can gradually open your eyes again now. And we just finished by paying homage to the Triple Gem together. Arahang Samma Sambuddho Bhagava Arahang Samma Sambuddho Bhagava Buddhaṃ Bhagavantaṃ Abhivādēmi Buddhaṃ Bhagavantaṃ Abhivādēmi Buddho me nato, the Buddha is our refuge. Sawakhato Bhagavata Dhammo Sawakhato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami Dhammang Namasami Dhammo me nato, the Dhamma is our refuge. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Saṅkhaṃ Namāmi Saṅkhaṃ Namāmi Saṅkho me nato, the Saṅkha is our refuge. May I invite everyone to pay respect to the teaching monk, Venerable Prat Dr. Nicholas Stanisaro, and the monastic community by bowing 3 times. Bow, bow, bow. So may all of you be blessed with happiness, success, prosperity in life, and harmony in your family life throughout this new year and forevermore. Sadhu. May I invite everyone to pay respect to the Lord Buddha by bowing 3 times. Bow, bow, bow. Please put your hands together in prayer while the monks leave the stage. I would now like to invite everyone to come together to pour water on the Buddha images and the hands of our senior visitors. This represents the cleansing of life for the new year.อีกสักครู่นะคะทุกท่านก็จะได้ไปตั้งแถวนะคะเพื่อที่จะรับขันน้อยๆนะคะแล้วก็จะได้ส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปหลวงปู่วัดปากน้ำนะคะค่ะแล้วก็จะเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะซึ่งวันนี้เราก็มี Mayor of Smoking นะคะแล้วก็มีคุณMonastic Jantra Kirji นะคะก็จะมาเป็นแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะรวมทั้งจะมีพี่ๆผู้ใหญ่ของเรานะคะก็จะได้มาเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราที่เราจะได้มารดน้ำดำหัวท่านกันนะคะก็ทำให้นึกถึงประเพณีไทยๆนะคะที่เราจากบ้านจากเมืองเรามานะคะแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามค่ะเดี๋ยวทุกท่าน
อดใจรอสักครู่นะคะทางพิธีกรรมก็จะได้เตรียมความพร้อมให้กับทุกท่านในโอกาสนี้นะคะขณะนี้นะคะทุกท่านก็กำลังรดน้ำดำหัวส่งน้ำพระกันนะคะ You may turn your chairs around to wait for the turn to pour water onto the Buddha images and the hands of our senior visitors. While pouring water on the Buddha images, please take a moment to put your hands together for some wishes and keep your mind clear for oneself and for others.เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปตั้งแถวกันเพื่อที่จะรอที่จะส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวแขกผู้ใหญ่ของเรากันนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะไปตั้งแถวที่ด้านข้างเสานะคะค่ะรบกวนพี่แพทย์นำสมาชิกทุกท่านไปเลยนะคะค่ะค่ะน้องๆพิธีกรรมเดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะให้พี่ๆอยู่ตรงไหนกันนะคะค่ะMay I invite everyone to come together to pour the water on the Buddha images and our senior visitors. Songkran has marked the new year since ancient times. Today, it is also a symbol of family, religion, and community. People give gifts to the elderly, clean temples, and organize community events. Songkran brings the entire Thai nation together as the most important holiday on the national calendar. Song Nam Pra, this is the traditional Thai New Year ceremony of pouring water on the hands of the Buddha images and revered elders and asking for a blessing. It was originally more of a bathing of Buddha images and pouring water on the hands of monks and elders. The latter ceremony is called Rot Nam Dam Hua. Songkran is the end of the old year and the beginning of the new year. Songkran is the time to do good and pay respect to each other. As younger people paying respect to elders and elders showing their kindness by blessing the younger people. While waiting in line, please think of the good merit that you have attained today. While waiting for the blessings of the elders, you may think about the kindness and forgiveness and the blessings taught to you today.
Songkran is a term derived from the Sanskrit word Sankrati, or more specifically Mesa Sankrati, and used to refer to the traditional New Year celebrated in Thailand, Laos, Cambodia, Myanmar, Sri Lanka, parts of northeast India, parts of Vietnam, and Xishuangbanna, China. It begins when the sun transits the constellation of Aries, the first astrological sign in the zodiac, as reckoned by sidereal astrology. It is related to the equivalent Hindu calendar-based New Year's festival in most parts of South Asia, where are collectively referred as Mesha Sankranti. Song Nam Pra is the cleansing of all bad things in our mind and soul, and by bringing new good things into our lives. Through Song Nam Pra, we can get rid of these harmful things in our minds and cleanse our soul.ภาษาอังกฤษเลยในเรื่องของการส่งน้ำพระนะคะก็มีเรื่องในสมัยพุทธกาลนะคะว่าในครั้งสมัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้พระองค์ได้เสด็จประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารพร้อมกับภิกษุ500รูปพระเจ้าประเสนที่โกศลนะคะก็ได้พร้อมด้วยมหาอมาตย์ทั้งหลายก็ได้นำเครื่องสักการะไปสู่พระเชตวันมหาวิหารถวายอภิวาทแด่พระพุทธองค์จากนั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลใดกระทำสักการะบูชาสงฆ์เถราภิเษกแก่สงฆ์ด้วยใจที่เริ่มใส่ศรัทธาเนี่ยจะได้ผลอานิสงส์เป็นอย่างไรพระเจ้าข้าพระพุทธองค์จึงตรัสว่ามหาราชบุคคลใดมีความเชื่อในคุณของพระรัตนตรัยทั้ง3ประการในเมื่อความปรารถนาอันใดก็จะสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการการทำเถราภิเษกนี้ได้ทำการสืบกันมาในครั้งพระพุทธเจ้าก่อนๆจากนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสต่อว่าในการครั้งนั้นเป็นสมัยครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้าเมธังกรยังมีพระองค์หนึ่งนามว่าวิชัยยะได้เสวยสมบัติในเมืองสารนครประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรม10ประการมีพระเถระองค์หนึ่งชื่อว่าอุษสาเป็นอันเตวาสิกแห่งพระพุทธเจ้าเมธังกรพระยาวิชัยยะได้ทอดพระเนตรเห็นพระมหาเถระเข้ามาในเมืองพระยาวิชัยยะก็มีใจศรัทธาเริ่มใสในอิริยาบถของพระมหาเถระเจ้าเสด็จไปต้อนรับให้ไปสู่ปราสาทของพระองค์แล้วก็จัดแจงสงฆ์เถราภิเษกด้วยน้ำหอมก็คือส่งน้ำพระนะคะเสร็จแล้วได้ถวายภัตตาหารตั้งความปรารถนาว่าปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในขอบเขตขันธเสมาของพระองค์ขอจงตั้งอยู่ในโอวาทในคำสอนของพระองค์ทุกเมื่อและขอให้ข้าพระองค์ได้พ้นจากทุกภัยเวรฆ่าศึกศัตรูทั้งหลายด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ในอนาคตการโน้นเทิน
พระมหาเถระเจ้าก็ได้อนุโมทนาแห่งพระยาวิชัยยะแล้วถวายพระพรทิพย์10 ประการลากลับไปสู่สำนักแห่งพระมหาเถระเจ้าพระยาวิชัยยะได้รับพรแห่งพระมหาเถระแล้วมีจิตยินดีรื่นเริงบันเทิงใจต่อบุญกุศลของพระองค์ที่กระทำไว้ครั้นจุติจากโลกแล้วก็ไปอุบัติอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตพิภพมีวิมานทองสูง22 โยชน์มีนางอัปสร100,000เป็นบริวารครั้นสิ้นชีพเทวบุตรแล้วได้ไปเกิดเป็นพระเจ้าสิริตะเสริมสร้างบารมีให้แก่กล้ายิ่งขึ้นไปได้มาเกิดเป็นองค์พระตถาคตเดี๋ยวนี้แลก็คือได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะคะก็เมื่อเราได้ทราบผลบุญอานิสงส์ของการส่งน้ำพระกันแล้วนะคะเทศกาลสงกรานต์ในวันนี้นะคะทุกท่านก็ได้มาเสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านเองนะคะด้วยการมาร่วมพิธีกรรมนะคะทำบุญทุกอย่างแล้วก็อุทิศให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะท่านใดที่มีบุพการีที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้อุทิศบุญกุศลให้ท่านนะคะท่านใดที่บุพการียังอยู่นะคะก็เป็นการที่เราได้ประกาศคุณความดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าเราเนี่ยก็ได้ทำความดีเพื่อคุณพ่อคุณแม่ของเราเพราะว่าเราก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านซึ่งการที่เราทำความดีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นการไปประกาศคุณความดีของพ่อแม่ของเรามากเท่านั้นนะคะก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุน่าจะได้ทำนะคะเราจะได้ไปส่งน้ำพระวันนี้ก็นี่เมย์ on behalf thank our special guestsปากกาหายไปไหนแล้วคะเขียนอะไรจบครั้งสุดท้ายด้วยกันให้ทุกคนไปถ่ายรูปหมู่ตรงที่ส่งน้ำพระกันแล้วก็คือยัดใส่กระเป๋าแล้วก็แม่ก็จะไปยืนแล้วก็เราจะยืนถ่ายรูปด้วยกันใครนั่งใครยืนไม่ได้ก็ไม่ต้องมาแล้วเราก็ค่อยมากล่าวขอบคุณทีหลังเชิญพี่น้องผองเพื่อนอย่าเชิญช้าโปรดนำพากมลที่ผ่องใสร่วมส่งน้ำพระรัตนตรัยเพื่อเอาชัยยมงคลเป็นผลบุญเป็นการล้างมลทินให้สิ้นบาปชำระคราบมัวหม่นส่งผลหนุนให้นำพาสิ่งดีงามไว้ค้ำจุนเป็นต้นทุนความดีของชีวิตรินรดน้ำด้วยใจเลื่อมใสแล้วใจผ่องแผ้วแพร้วเพลิดบันเจิดจิตเกิดดลให้ใจเราเฝ้านิมิตในความคิดจิตสร้างแต่สิ่งดีเถิดร่วมถวายเครื่องเถราภิเษกเป็นมงคลอเนกให้สุขีอีกทั้งได้สืบสารประเพณีที่พุทธศาสนิกชนควรกระทำให้ทำอะไร We are about to take pictures of everyone. If you may, take your seats and bring them forward, turn around and face
the Buddha statues, that would be greatly appreciated.เดี๋ยวเราจะช่วยกันขยับเก้าอี้มาทางด้านหน้านิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปยืนถ่ายรูปกับMayor of Walking นะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติของเรานะคะตรงบริเวณที่เราส่งน้ำพระกันนะคะเพื่อว่าเราจะได้จำได้ว่าภาพนี้เป็นภาพที่เราได้มาส่งน้ำพระในวันสงกรานต์ปี 2565 หรือว่าปี 2022 นะคะก็ทุกท่านก็มีความแบบปลื้มอกปลื้มใจกันนะคะวันนี้ได้ทำทั้งบุญทำทั้งทานนะคะแล้วก็ทั้งอิ่มกายอิ่มใจแล้วก็ได้มาร่วมพิธีกรรมกันนะคะไปเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อการเผยแผ่อย่างยิ่งเลยนะคะดังนั้นเนี่ยทุกท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับวัดพระธรรมกายลอนดอนนะคะซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอดเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะให้ท่าน Mayor of Walking นะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติของเราไปนั่งนะคะบริเวณด้านหน้าที่เราส่งน้ำพระพุทธรูปกันค่ะแล้วพวกเรานะคะจะไปยืนอยู่ข้างๆนะคะเราจะไปยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะค่ะค่ะท่านใดพร้อมแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญได้ไปยืนตรงกลางได้เลยนะคะMay I invite the Mayor and all our special guests to stand in the middle, ready for the photos, please. May I also invite monastic Chandrakirti to stand in the middle with the Mayor for the photos. Thank you.สำหรับพี่ๆน้องๆคนไทยนะคะสามารถที่จะมาอยู่แถวหน้าได้ด้วยนะคะเราจะได้เห็นหน้าทุกท่านเลยลงมานั่งพับเพียบก็ได้นะคะดีไหมคะเนาะค่ะและเป็นอีกแถวหนึ่งนะจะได้เห็นหน้าทุกท่านเลยนะคะได้เห็นหน้าตาอันผ่องใสของผู้มีบุญทุกคนเลยนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมใจกันโอ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะราวกับเทพธิดาเลยนะคะเป็นนางฟ้านางอัปสรนะคะที่มาทำเติมเต็มความสำเร็จในวันนี้นะคะค่ะเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะค่ะทุกท่านเห็นกล้องไหมคะเห็นช่างภาพใช่ไหมคะท่านใดไม่เห็นช่างภาพแสดงว่าเราจะไม่เห็นกล้องนะคะให้เราขยับตัวของเรานะคะขยับหน้าของเราให้มีพื้นที่นะคะที่จะเห็นหน้าทุกท่านเลยนะคะหนูไปถ่ายรูปด้วยดีกว่าโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะนับ10นะคะ we're gonna count down from 10 to 0 for the photographer นะคะก็จะได้ให้ช่างภาพของเราได้ใช้เวลานะคะในช่วงเวลาที่เรากำลังมีรอยยิ้มที่
ค้างอยู่บนใบหน้าของเรานะคะเพื่อให้ช่างภาพได้เก็บภาพนะคะโอเค 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Please put your hands up in the position of prayer. Please put your hands together in the position of prayer. Please keep smiling. Sadhu.ค่ะเดี๋ยวเรา thank you แม่พร้อมๆกันนะคะค่ะ thank you 1 2 3ค่ะมีกล่าวขอบคุณค่ะ May I, on behalf of the Abbot and Wat Phra Dhammakaya London, thank our special guest, Councillor Liam Lyons, Mayor of Woking, Monastic Chandra, and each one of you who have participated in our Songkran ceremony today. I hope you have had a marvellous experience and remember all the warm feelings from the events taking place today for a long time to come. May all of your merit you have done today lead you to success in every aspect of your lives. Rejoice in your merits, everyone, and Happy New Year. อันนี้ก็กำลังล่ำลากันเดี๋ยวพออีกสักพักหนึ่งเราก็จะบอกเพราะว่าอันนี้คืออยากจะให้เขาช่วยกันเก็บงานใหญ่กันเลยอ่ะนะเดี๋ยวเราให้กลับมา
แล้วก็ก่อนที่ทุกท่านจะได้กลับบ้านกันนะคะก็เราร่วมกันเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดเช่นเคยนะคะได้ร่วมกันเก็บงานนะคะเก้าอี้ผ้าคลุมต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยกันดูแลทำความสะอาดเสนาสนะวัดพระธรรมกายลอนดอนของเรานะคะซึ่งก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะคะโดยเฉพาะในวันสงกรานต์นะคะที่เราจะช่วยกันคลีนอัพนะคะทำวัดของเราให้ใสสว่างนะคะก็เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่มีความต้องการอยากจะนำน้ำมนต์กลับไปที่บ้านนะคะก็สามารถที่จะไปนำขวดน้ำนะคะหรือภาชนะนะคะมาเก็บน้ำนะคะไปเพื่อเป็นมงคลที่บ้านของเราได้นะคะเราเอาน้ำไปส่งน้ำพระนะคะได้นะคะสำหรับน้ำที่อยู่ในโหลนะคะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะเอาน้ำที่ส่งน้ำพระเรียบร้อยแล้วนะคะไปทำให้เกิดสิริมงคลกับบ้านของเราที่ดินของเรานะคะก็สามารถที่จะเก็บไปได้นะคะก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยเพราะว่าวันนี้พระอาจารย์ก็ได้สวดมนต์นะคะสวดพระปริตนะคะเป็นมงคลดูน้ำมนต์ให้เลยนะคะแล้วนอกจากวันนี้เรามาทำบุญทำกุศลให้เป็นมงคลกับตัวเราเองแล้วเราก็ยังได้น้ำมนต์นะคะกลับบ้านของเราไปด้วยนะคะก็สำหรับเอาไปฝากคนที่เขายังไม่ได้มานะคะคนที่บ้านของเราเทวดาที่บ้านของเรานะคะเอาขวดนี้ไหมเรียกขวดนี้ก็ได้เอาไหมOkay, well, the weeks was that's really good. It's quite thick, isn't it?